Hola chicos, bienvenidos a este nuevo video porque estoy cansada porque ayer tuve una fea noche, ayer mi no se me loco. Sé que yo les conté la historia de por lo que pasó fue que yo les conté la historia. Voy a revisar por qué más tiempo. ¿Qué pasó? Voy a revisar toda la casa para poder dormir porque es la madrugada, tengo el televisor prendido. Para distraerme porque si no me distraigo más pues vamos a ver. Cuando esté listo, aguanta la respiración. No entiendo qué pasó. No veo nada arriba.